Khe jotono no, jotono no kha kaham, rangchakni takhuk song bukhuk song. Tripura hasteni political scenario no nai naikha hwnkhe tabuk bobo kahai hwnwi lukurok chong sinai, abo belai kheno mane confusion o kwlai laijak. Hwnkhe tabukni o jorao latest koktwma wngkha, tabuk phano tamo hwnai alliance ni kok pailai malaiya kho, obono koktwma. Hai phano abono details twi chwng khna lainani bagwi norok paiyasa jora twi tinini tabukni tamo hwnai koklamno, live streaming koklamno norok nai tongnani bagwi, khwnanani bagwi koimung narwgo. Tai tumungno norokni swngmungrokbo tongrwgwi tongkha hwnkhe norok swngni live chat o norok comment khaidi, je mansak jora twi norokni swngmungno kok philnani, reply rwnani chaitokmung narwknai. Hwnkhe o jorao obo bo belai kheno important je alliance wngkhai da cha BJP bai Tipra Motha naki wngya khai chao. Obo bo nokni motamot bo norok share khai makhai belai kheno kaham. Haikhe sir no belai kheno hambai, khulumkha sir, lamsogo tinini koklam pandao. Haikhe sir, chwng tini nini khuktwi obono chwng silainani chaitokgwno sir, je tabukni o poristiti o Tipra Motha bai alliance da wngno obono besi khai lukurokni thani swngmung kotorma phai. Logi logino 51 audience, like three numbers of like ripaikha tinini koklamni bagwi. Haikhe sir, abono chwng jeta thangmani BJP bai Tipra Motha alliance da wngno, wngkhai ba tamo wngno, o kokno chwng tini silainani. Sir no koinai, obono chwngno kisa sai khwnarwnani bagwi. Prothomo ang sana naio je Delhi o je alochona choli tongo, Tipra Motha bai BJP ni. Kok officially kunu jaga hoite sijak ya. Ekmatro borok mane MLA Ranjit Debbarma. Bini khuktwino prothom publicly press conference o bo samantwi khai abo kok pirjakha je atatni alochona choli tongo hinwi. Aboni social media o ebong MLA Ranjit Debbarma reference riwi, even North East Live arogo bo bono reference riwi o news tabuk viral wngkha. Je next election o, next ADC election, phainai ADC election ni BJP bai Tipra Motha, IPFT, o tinta dol borok atat da khaino khaiya. Aka atat khaikhe bahai wngnai, khaikhe bahai wngnai. Hwnkhe prothom no ang sana naio, Bubagra ja kisu khai tongo. Abo o Tripartite Chukti, more power for ADC, Roman script. Abo jate mano. Aro bo siddhanto nanai. Je kono siddhanto na phano. Acha. He, ang mone khai abo. Ebong Bubagrani uporo chini punno astha ma narwknai. Ek number kok. Dui number hingkhai ata nunglang phaising bo bahai khe wngman. Bubagra ata naiye Bubagra bo thangya. Bo niji Tipra Motha hoite prothom no buja nangnai, Tipra Motha hoite atatni prostab ya. Atatni prostab BJP ni torof theke se phaio. Jodi phai tongkhai. Sa sito bwchana bagwi purno prostuti nawi ekhono prochar charwkjak. Age tini hothat khai tamungoi atat phaijing thang nang nangkha. Prothomono ang sana naio Tipra Motha bai BJP party already state government o post election, post Bidhan Sabha election, post assembly election se thangkha. Mane Tipra Motha bai BJP already in alliance. Alliance tongo. State government alliance tongwi to duijon montri tongna bole. Kintu tamo aphuru alliance khaikha. Ang swkangni press meet o saka. Tripartite chukti sompadon khaijakha ebong abono karjokori khainani uddeseno BJP ni rajyo sorkaro je BJP, IPFT government tongmani a jagao aphuru bo BJP nungwino Tipra Motha uansugoi yapri seka je ao. Tripartite chukti tongkha, tabuk abo implement khainani thangkha hinkhe to sorkaro participate khai mano chwng. He, khaikhe khe chini thani bo rajyo sorkarni power kisa phainai. Amtwi hinoi coalition thangjak. Tabuk proshno wngkha, ADC ni phainai election. Niyom mote khe to coalition party hisabe IPFT, BJP, Tipra Motha. O tinta no mane atat khe buphang kok. Atat ni dhormo no nahai khai khai. Hingke abo kuno oprotyasit kisu ya. Hingke baksa baksa je Tipra Motha BJP ba atat khaikai hai wngnai, hai wngnai, khoti wngnai, onek kok bibhinno channel o nukha ang. Kintu tini atat usukya kho. Atani rup bahai wngno. Jodi 2021 se je result, 18ta Tipra Motha kha. Porbori chongwi BJP ni Hongso Kumar Tripura, bo Tipra Motha jogdan rima bai 19ta wngkha. Hingkai IPFT to maliya, hingkai BJP mankha noita. Bujikha? BJP mankha noita. Ulo khai o Bhumika Ranjan Reang. Bo nirdol prarthi bwchamani. Bo ulo BJP jogdan khaikha. Khai 10ta wngkha. 18, 10, 28 wngkha na bole. Ar IPFT ni thanai election kaisa seat o borok jidi maliya. Ge tabuk jodi BJP ebong Tipra Motha o atani alochona o niyom mote to thangnai 21 o je seat makha, o seat no Tipra Motha manani kok. He, o seat no Tipra Motha manani kok. Ata thanglang phaijing bo. BJP borok 10ta hingke 10ta, ebo 10ta hoito borok IPFT ma rinai. Bujikha na? IPFT to BJP bisi atat ble. Eka IPFT no seat rinani daitto BJP ni phano phaio. Eka jodi kok ni kok, tini 18 plus 2 plus 8, BJP, mane Tipra Motha 18, duita IPFT, atta BJP. Amtwi seat arrangement wngkha hinkai, ang to kuno khoti nukjakya. Tipra Motha no power phaiphinai teisa. Tipra Motha no power tei phai capture khainai TTAADC ni 18ta seat o. Bujikha? Karon aphuru khe tamo wngnai je 18ta seat o Tipra Motha bwchanai. O 18 seat ni IPFT ni somorthok, BJP ni somorthok borok vote ma rinai. Bujikha? Akhe BJP bai kuno competition mane batalaiman thangna nangya. Sudu aphuru khai dimukhi protidonda wngnai. Mane CPM versus alliance tinta partner. Tipra Motha, tarpore nini IPFT, BJP. Hingkai to o tinta alliance no borok joylab khainai, o tinta alliance ni phan no kwbang wngnai. CPM to practically kuno base kwrwi kha ADC area o. He, aka amtwi khai hingkai, amtwi no wng tongkhai onuman bhitik se abo amtwi no wngkhai simi se Tipra Motha gosi ani mote. He, gona uchit. Hai khe te nini election jitena twi kure he haino 18 to phainai. Khe Tipra Motha no majority tongnai. He, Tipra Motha ni yago no ADC ni khomota tongnai. Hingkai Abo jodi gosi tongkhai BJP, hai khe chwng ma chongnai je Tipra Motha je Tripura rajniti phainai 2028 o Tipra Motha no borok nango. Amtwi hini choi borok atta twi bwsana gosi kha hinkai chini tam khoti tong. Chini khoti man tam tong. Hai khe oro khomota dokhol khainani prothom. Aboni pore to ADC khomota ani yago phaikha hinkai ang tripartite chukti nichoi no ah jaga phainai. ADC election swkang to rimaya, kintu agi bo kok wnglaijak bubagra bai. He. Bosong thang rinai abo. Ga kuno wana chinta kwrwi, hai khe tabuk jodi alada khe bwsalaikha hinkai, alada khe bwsalaikhe tabukno, mane Tipra Motha, ekobo bwsa, ayang IPFT alada, uyang BJP alada, amtwi khe bwsakhai bomtwi scenario wngno. Ar tabuk jeta alliance ni bagwi kok wnglai tongmani, abo wngkhai tamo wngnai. Tini Tipra Motha, BJP, IPFT, borok jodi seat baglai bwsalaikhe, romdi abo alliance bo hindi, understanding bo hindi. He, alliance bo hinmano, understanding bo hinmano. Jodi kendriyo netribrindo BJP ni borok naikhai, duita coalition partner bisingo kaisa bai tei kaisa silchalai borok khapilai wng tongkha. Uyang 28 ta 28 no bini rajyo committee ni netribrindo rok bo chirikhok sai tongo, Chief Minister, 28 ta 28 no chwng bwchanai. 28 ta 28 no chwng jitinai. Othocho coalition partner se. Hai khe amtwi khe chalai tongmani nugoi, wana jaga All India Party ni netribrindo, All India netribrindo jara BJP ni, Central Committee ni, borok jodi hostokep bai sakai, walai sungnani dorkar kwrwi, je jebhabe tongo amtwi kheno tongthun. Je je seat o norok bwchalaikha, mankha, thani election ahai a jaga rok bwchalaidi. He, Tipra Motha, Tipra Motha, je seat o jitikha 18 ta, aro bwchadi. BJP norok 10 ta bwchadi, 10 ta bisingo norok IPFT no jen daitto norok no bobo seat no norok thik khlaidi. Amtwi khe bwchakha hinkai ekdike songhorsho wngnani ahoite mane abo katinai. Katinai. He. Tarpore nini nirbachono jite twibo aswk matha betha kwrwi kha. He. Hai khe abo hai khe nini tripartite chukti ebong nini Roman script soho, land right soho mannani, he, mannani bo sohoj wngnai. Karon o amtwi salai tini bo abo prosongo phainai. He, hai khe a jaga o ang khai khotini kisu nukjakya. He, khotini kisu nukjakya. Borong abo tokhono sombhob wngnai jokhon kendroni BJP netribrindo rok Tipra Mothano tabukbo bo ekta shoktisali rajnoitik mane shokti, shoktisali party Tripura rajniti o. Abono recognition khaikhai se, khaikhai matro, khaikhai himkhai simi se abo o siddhanto nai mano BJP. Otherwise BJP ni pokkhe sara prithibini kotor dol hinoi, shoktisali dol hinoi, joto hino kotor dol hin dabi khainai rok. ADC election o borok atta se man. Tipra Motha 18 ma khai kai. Abo aro kono khoti kwrwi. Chini dophani aro khoti wngna kono kwrwi. Borok, borok swikriti mane kwlai kha je Tipra Motha ekta shoktisali dol. Rajyoni rajniti o 13 jona MLA twiwi, borokno hat sara khaimani chaya. Amtwi chongwi jodi borok gosikhai, prothom no saka Tipra Motha atat khainai hinwi kendro sorkar bai itsa khai salaiya. Kendro se nuhunu phaidi, chwng coalition tongo jokhon, hai khe ta khapilai wngdi, kaisa bai kaisa ta silalaidi, hai khe sorkarni bhabmurti bo nosto wngnai. Hwnkhe aboni slai norok hai khe bwsalaidi hinwi dagi khana hinwi ang chongo. Hwnkhe amtwi jodi wngwi tongkha hinkhe to abo kaham no wngnai chini dophani bagwi. Hai khe O poristiti o borok Tripura rajyoni jara 28 ta 28 bochanai hin tongnai rok, rajyo committee je tongnai Tripura rajyoni, borok kha abono banjal khainani chesta khainai o understanding no, bujikha na? Abo banjal wngthun, amtwi borok kisa kisa prochar se khai tongkha, borok chap rio, chap riphuru kiphik kendro netribindo busuk o rajyo committee ni chabo kwlai kwlai ya, he, abo nukjaknai bwskango. Tabuk bo kunu siddhanto officially announce wngya kho. Chwng abo onuman khaima se, jehetu alochona choli tongo, mane o line o buja pore ekta wng mano. Ha, ayang phai thang tongnai hinwi chwng chonglaio. Wngya khai to alada alada bochanai. Jodi BJP ni torof theke 8ta, 10ta seat o chwng bochaya, tebo nango. Hinkhe le fail wngnai. Khe fail wngkhe tamoni tabuk phaidi, alada bai bochakha. Alada bai bochakha hinkhe bo majority to phai mano, kuno osubida kwrwi. Ebong coalition tongwi duita party rajyo sorkar tongwi, o alada alada khai ADC bwchamani abo hinkhai samogrik bhabe sorkarni pokkhe abo mane mwchangya ba bui bai naithokjaya wngnai. Karon norok ek songe state level o coalition tongo, othocho ADC o khe norok walalai tongo. He, protidwondita khlai tongo. Khe amtwi khai khe majkhane political mane CPM man mano. He, ei amtwi hai uansukmung kendriyo netribindo rok tongo. Hwnkhe aboni bagwino o duita dolno BJP bai Tipra Motha je jaga jitikha aro norok bwchalaidi, status quo maintain khaidi. Amtwinwi jodi thaijing sao 18, 2, 10, uko 8. O, abo amtwi khe jodi wngkha, arrangement wngkha, hinkhe seat adjustment wngkha, ang Tipra Mothani torof theke ba Tiprasani torof theke sarthoni dik theke uansukgo hinkhe abo kuno khoti wngnani kwrwi a jagao. Bujikha na? Karon amtwi hinkhe to Tipra Mothani teisa khomota phaiphinai, ADC ni power capture khainai. Ebong ADC ni power capture khai rajyo Tipra Motha dol ekta shoktisali political force hinoi bini obosthano bo retain khai mannai. Bujikha na? Aike aro abo bai chini BJP bai tongkhai hinkhai atar ADC thangkhai chwng tripartite chukti manglak. Alada alada bwchalai khe tripartite chukti mannai. Amtwi jodi kebo uansuk tongkha hinkhe abo thik wnglak. Kajei o ani kok khai je decision wng thang tong, je decision phano wngthun, alliance ni beparo sudu seat no twiwi khapilai khai simi je kaklainani kok. Otherwise ang tabuk sai khna bai khe abo uboi pokho no gosilai khai to ahai no wngnai. Wngya hinkhe alada bwchanai, kunu kok kwrwi. Bubagra to 28ta, 28ta bwchanai hino no prostuti najak. He, aike aro kunu osubida kwrwi. Tobe rajyoni BJP ni state level committee rok jekhane 28ta, 28ta bwchawi protidwondita khainai hin samani pore tabuk o 8ta o sogwi khai abo to oroni sthaniyo je state level netritwo se abo lachimani sijak kwlainai. Amo borok kaprai tongo, cancel khainani. Cancel wngkhai se borok khe hamjak tongo. Bujikha na? Agai chini khai Tipra Motha paharo tabukbo jotto slai shoktisali dol. Obo swikar khaimaya. Ebong BJP thangnai election o matro 2-3% Tiprasani vote mano. Bo aswk vote mane borok bahai khe jine, te baki to borok 18% manthini abo nini IPFT ni vote tongo, tei nini wanjwini vote. Jodi alada alada bwchalai khai, hai khe BJP ni teibo khoti wng mano. 8ta je mama, 10ta mamani abo suni mangla borok. Amo wana jagwi se borok Tipra Motha bai atat khaina nai hwnwi ang chongo. Buji kha na? Hai khe tabuk to kwrwi kha tini. CPM party to joto jaga no bongni candidate swkang no ghosona khaijak, election declare swkang no borok joto jaga tini nomination submit khaikha. Hingke tabuk tini ni bisingo jodi ekta decision wng thangkha hinkai wngna bo uchi tini bisingo no ka khana ono official chwng declaration sai mannai tamoni wngya. Ata wngnai da na wngya. Abo poriskar khana bisingo no te to lemali able 21, 22, 23, 25 tarikh ni last date. 22, 23 tarikh bisingo candidate ghosona ma khainai. Candidate ghosona khaiya nini polling agent rok thik khlai nangnai. Mane booth center o polling agent rok thik ma khainai, field o sab sabo boro boro daityo tongnai aborok ma chonglainai, samung bwskang tongthango nomination submit khaina nangnai. Hingke jora kwrwi kha ble. Hingke ja kisu siddhanto tini bising wngnai hinwi ang uansuk tongo. Abo kuno khobor jodi borok dui pokhono jodi agree tongkha hinkai, hoito tini horni bisingono chwng khobor mannai, ekabo khana phung phaikhe mannai. Ahin chwng ang. Okay, hwnkhe takhurok bukhurok norok bahai wngjak bai kha o koklamno, hwnkhe baksa baksa rok to alliance wngya hwnkhe no chao rok hinwi salai kha, hwnkhe baksa baksa saka je manthaino mankhaino wngo hinwi rok saka, haikhe to phano party khainai rok borok se siddhanto nanai abo to, hwnkhe tini hor wngya khe bo khana phungono obono twi clear wngnai, alliance wda wnglainai wnglaiya for the upcoming general election of TTADC. Haikhe nai tongnai rokno jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo, tabukso jora 487 jona tong tongo, norokno belai kheno hambai, hwnkhe obo hai kheno choyaui nai tongdi TMB News and Entertainment Channel, jotono no hor kaham. Sir, belai kheno hambai, khulumkha sir.